Black Friday is coming, and for the adults in your life who love the coolest toys, well, there's something for them this year too. Bartesian is the premier craft cocktail maker that automatically makes more than 60 seasonal and classic cocktails, each in under 30 seconds at the push of a button. And right now, Bartesian is having a huge site-wide sale. You can get $100 off any cocktail maker or cocktail maker bundle when you spend $400 or more. So, if the cocktail lover in your life has been good this year, or the right kind of bad, get them Bartesian. At the push of a button, make bar quality cosmopolitans, martinis, Manhattans, and more. All in just 30 seconds. All for 100 off. Amazing toys aren't just for kids. Get 100 off a cocktail maker when you spend 400 through Cyber Monday. Visit bartesian.com/cocktail. That's bartesian.com/cocktail. Croeso i podcast Rygbi Cymru. Helo, siwmai, noswaith dda a chroeso arall i bennod o Pod Rygbi Cymru. Gyda fi, Carwyn Evans, maen nhw wedi gadael fi'n rhydd da'r botymau unwaith eto wythnos ma, a dwi'n falch i gael gweud bod ni ddim wedi rhoi gormod o ofn ar Nick, achos mae wedi dod nôl i ymuno gyda ni am, am ail bennod. Noswaith dda, Nick, shwt wyt ti? Na, dwi'n oce, okay, diolch yn fawr. Ie, yeah, falch mae cyfres yr ydref yn drosodd. Fedra i uh, gobeithio dechrau mwynhau rygbi eto. O, yn sicr, mae, mae wedi bod yn, yn benwythnos, a dim penwythnos, mae wedi bod yn, yn gyfres galed i, i Gymru, wrth gwrs, yn, yn dod i ben dydd Sadwrn diwetha gyda colled erbyn De Affrica ar ddeuddegfed colled yn olynol, ond efallai ddim gymaint o chwalfa a beth oedd pawb yn ei ddisgwyl? Na, o'n o'n i dewr, o'n i taclo bob dim, tri, uh, yn neud yng ngorau, a pennau mynd, mynd, ddim mynd lawr o gwbl, ond i fi, fel, i, i De Africa, yn chydig bach fel training run. Uh, a oedd, you know, maen nhw just mor gry. A mae rhaid i chi deud yna, mae, mae wedi, dwi'n meddwl fel tîm, mae wedi, mae nhw wedi gwella ers Cwpan y Byd, Herwydd mae ma, ma nhw, wel, fyswn i'n deud, mae'r ma ail tîm yn y pedwar gorau yn y byd ar hyn o bryd. Mae yna gymaint o, mae yna gymaint o gryfder yna, mae, ma nhw'n just arbennig o dda. A'r, um, ar olwyr, dwi'n meddwl, yn chwarae well. So maen nhw dal yn gallu mynd yn ôl i blaenwyr, ond mae'r olwyr hefyd, mae ma, ma, ma nhw, you know, dda. Odyn, odyn, Mae'n, bydde ti bosib gweud bod 'da nhw'r y perfect balance 'na ar hyn o bryd rhwng pac cryf um, sy'n gweithio fel un, ond hefyd olwyr sy'n gallu sgorio o unrhyw le. A, a fi'n credu falle, um, be welon ni wythnos diwetha oedd De Affrica yn ennill y gêm yn, yn, wel, erbyn hanner amser mewn ffordd, a tynnu troed off y pedal yn yr ail hanner, trial gwahanol bethau a gweld shwt oedd yn gweithio. Ond, ond un peth amdanyn nhw, maen nhw just, maen nhw mor clinical, maen nhw'n maen nhw'n cyrraedd y 22 a maen nhw'n sgori anaml iawn welwn ni De Affrica nawr ddim yn sgori unwaith maen nhw'n mewn i'r 22 a dyna sy'n ein dîm mor um, arbennig o dda i'w, i'w wylio. Ie, yeah, maen nhw'n just mor gry, maen nhw'n gallu trechu you know, dros chdi. Wel, gath, dwi ddim yn expert yn yr reng flaen, ond gath Archie Griffin, o, oh, ond dwi oedd yn teimlo dros o ddo. Maen nhw wastad yn deud, wel, maen ma, nhw wedi dysgu rhywbeth all. Wel, dwi'm yn gwybod faint ti'n dysgu cael ei chwalu yn y sgrym. Na, yn, sic yn sicr. O flaen bron o 1,000 o bobl yn gwylio. You know, okay, so siwr fydd yr ymarfer yn uh, Caeredin wedi bod yn ddiddorol fo cael sgwrs efo Thomas du Toit. O, na, na beth o'n i'n mynd Ie, na, na beth o'n i'n mynd i weud. Mae'n ma un peth cael dy chwalu'n y sgrym, ond beth arall cael uh, da un o dy, dy gyd-chwaraewyr o'r clwb 'da ti wedyn. Um, na, fi'n gwybod, ie, yeah, mae'r hen ddywediad 'na yndyw e, bod ti'n gallu dysgu rhywbeth, ond sdim byd da yn gweld chwaraewr yn cael ei eilyddio ar ôl 36 munud Na. um, Na. am bod pethau ddim yn mynd yn ei ffordd. E. A, a peth yw, fi'n credu falle oedd e'n benderfyniad oedd rhaid i wneud, ond wedyn falle byddwn ni'n holi um, o feddwl y propio pen tîn eraill oedd 'da fe yn y garfan. Ai Archie Griffin oedd y chwaraewr iawn i ddechrau yn erbyn De Affrica? Dwi'm yn gwybod. Dwi'n deall mai fe yw'r dyfodol, ond i fi falle bydden nhw wedi bod yn well yn dechrau Henry Thomas yn erbyn De Affrica. Yn bendant. Oedd o'n oedd y Gatland a'r tîm chydig bach yn wedi bod yn deud ni ddim, ddim, ddim digon ffit. Dwi'm yn gwybod os di hwnna tu ôl o, ond fysa nhw'n gallu gwneud job dda ar han, hanner gêm. A wedyn rhoi Azarati neu Griffin honna am yr ail hanner. Dyna'r peth. Ddim yn deall pam mae wedi dewis o yna'r carfan a, a peidio chwarae fo. Fel rhywun sy'n efo lot o brofiad, dwi'n ddim yn deall yna'r gwbl. Na, na'r na peth yna. A sôn fan'na am, am lefelau ffitrwydd, ond bydde Gatland 'di gwybod hynny cyn dewis y garfan. Oedd hwnna'n oedd hwnna'n yn sioc iddo fe, neu dyw e'm dyw e'm wedi bod yn gwylio rygbi rhanbarthol. Penderfyniad od iawn, a bosib bydde Henry Thomas 'di cael yr un fath o treatment yn y scrum, ond wnewn ni byth ffindio allan achos nath e ddim wneud i ar y ca. Un person nath hi ar y cân gynt na'r disgwyl oedd Eben Etzebeth. Anaml mae rhywun yn gorfod gwneud newid munud ola, mae chwaraewr o, um, o caliber Eben Etzebeth yn, yn camu ar y cân, fe, ond beth welon ni yn y 10 munud cynta oedd just faint mor athletic yw eu pac nhw hefyd, fel y doi, y doi yn yr ail rheng yn, yn carlamu lawr y cân a'n, a'n, a'n sgorio ceisio cynnar. A, a dim just, you know, pan, pan mae bobl yn dweud maint o'r chwaraewyr De Affrica, mae ma, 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 ma Beard a Rowlands, maen nhw mawr, boys mawr, ond dim power, mae'n meddwl, ma, dyna beth sy'n wahanol. Just, cos, pan ti'n edrych am y stats nhw, ma, dim llawer yn o dan, you know, rhwng nhw. Felly, so, fel, fel dwi'n deud, maen nhw just more powerus a, ac a more, more gry. Odyn, a'n sicr. Fi'n credu falle mae lot, ma mentality hefyd. Mae fi'n credu, yn amlwg, pan ti yn chwarae De Affrica ar hyn o bryd, a ti ar y rhediad gwych mae maen nhw arno yn chwarae erbyn tîm Cymru sy'n mynd i ennill, uh, nawr sydd wedi mynd trwy uh, 2024 heb ennill gêm, mae'n ma galed cael yr un mindset fi'n credu, yndyfe? Ond un chwaraewr o'n i'n meddwl oedd gyda'r mindset iawn, a um, hynny ar ôl cael ei ollwng o'r tîm, a nawr dyn nhw mewn y tîm oedd Rio Dyer yn... yn Dwi ddim, ddim yn deall o gwbl pam mae o ddim wedi cael ei dewis. Chos pan, pan ti'n efo bobl sy'n ddim efo llawer o, o brofiad, mae, mae o'n edrych fel test animal pan mae o'n chwarae. A mae wedi, mae, mae, a erbyn rwan, mae gennym chydig bach o profiad. Dwi'n oedd yn ddim, wel, dwi'n gwybod beth sydd wedi digwydd fanna. Um, Na, mae'n odd. Chwarae teg i both yma, both yn chwarae dda hefyd. Do, yn sicr, a fi'n credu um, Botham yn llawn uh, roi diolch i Gatland am, am, am ei ddewis e yn y perfformiad, a ni'n meddwl, mae Dewi Lake, o'n i'n siŵr os mae fe bydde'r person iawn i, gap, i gapteinio'r tîm, ond fi'n credu mae fe wedi dangos lot yn y gyfres ma bod e, bod e'n tipyn o, o leader yn y pac, ond hefyd i'r tîm, a bydden ni'n fwy na hapus ei weld e yn cadw fe'n fel, mlaen fel capten, am bod yn onest 'da ti. Edrych ymlaen, edrych yn, sorry, edrych yn ôl rwan am y cyfres. Dwi'n meddwl, y gêm yn erbyn Fiji wedi effeithio ni lot. Os o'n ni ddim yn chwarae dda yn erbyn Australia, am byth wedi disgwyl ennill y gêm olaf, ond just, dwi'n meddwl mae yr hyder ni wedi mynd lawr bob gêm ar ôl peidio ennill y gêm cyntaf. Ond sicr, oedd oedd y domino effect i weld yn doedd e? Ti'n meddwl, reit, meiddwch Fiji, a mae gêm Awstralia'n dod, dim yn 50-50 falle, ond mae'n mae dod yn gêm le mae'r ddoi dîm yn meddwl bod nhw'n gallu ennill e. A fel ti'n gweud, oedd neb yn disgwyl De Affrica, ond fi'n credu, y ffordd gollon ni'r gêm erbyn Fiji yw'r yw'r pryder. Dim bod ni wedi colli, ond bod ni wedi jyst i um, completely diflannu oddi ar y ca mewn ffordd, yn dîm hollol gwahanol yn yr ail hanner. A mae jobyn caled ar rhanbarthau nawr felly dros y, y doi fis nesa i ail ennyn hyder yn y chwaraewr ma, chwaraewyr ma yn barod ar gyfer y chwe gwlad, achos o'n i bai bod lot o newid, anodd gweld canlyniadau Cymru yn newid dros nos. Na, na, dim yn gwbl. You know, wrach fydd, Daf, gobeithio fydd Daf Jenkins yn ôl, Willa, Willa Falatau a Adams. Wel, mae Liam Williams wedi, a, a wedi ymuno Saraceniaid. So, ond, oce, okay, Mae ma just, yr unig gêm ti'n disgwyl ni efo chydig bach o ennill yw i ffwrdd yn Rhufain yn erbyn yr, yr Eidal. A wyrall, os ni ennill hwnna, wyrall Lloegr yn ôl yn Caerdydd. Odi, yn sicr. Dyw e ddim yn edrych yn hawdd ar bapur, ond fel ti'n gweud, cwpl o chwaraewyr yn dod nôl. Y tîm, y chwaraewyr yma falle'n ennill nawr gyda'i rhanbarthau, cael buddugoliaethau, bach o hyder, a pwy a ŵyr, achos dyn nhw'm yn chwaraewyr gwael, dyw Cymru ddim 'di mynd yn, yn, yn dîm gwael, maen nhw jyst falle, mae rhywbeth ddim yn clicio ar hyn o bryd, boed hynny bod problemau oddi ar y cae yn effeithio nhw, bod falle um, y tîm hyfforddi, bod pethau ddim cweit yn gweithio fel oedd yn neud tro cynta rownd. Mae, ma rhywbeth ddim, ddim cweit na, ond yn sicr y gobeith yw nawr felly um, bydden nhw'n cael perfformiadau da yn Ewrop dros eu rhanbarthau. Wrth gwrs mae gemau derby dros Dolig, mae un dydd Sadwrn, byddwn ni'n sôn am hwnna mewn chydig nawr, a wedyn erbyn y Chwe Gwlad fyddwn ni mewn lle ble bod ni'n gallu cystadlu gobeithio, achos fi'n credu mae hyn, hyn, dyna ni eisiau gweld fel cefnogwyr. So ni'n disgwyl y gamp lawn, achos mae Iwerddon a Ffrainc yn le, lefelau ar ein blaen ni. O leia bod ni'n dangos fwy o ffait na ni'n dangos dros y cyf gyfres yr hydre yma. Dach chi, uh, maen nhw, mae'r, ma, ma, ma wastad, mae'n adolygu uh, y cyfres. Dach chi'n disgwyl rhywbeth digwydd allan o hwnna, neu dydach chi'n disgwyl Gatland bod yn y, yn ei swydd uh, am, am y chwe gwlad? Odw, odw, fi'n credu fydd e dal yn ei swydd. Dwi'm yn gwybod os ydw eisiau fe yn ei swydd, ond dwi ddim yn credu bod yr undeb yn gallu justifio falle um, talu'r ffi fydd angen i gael, gael e allan o'i gytundeb. Um, odi, mae'n mynd i fod yn galed, Ond, ie, yeah, dwi'n dwi credu mai Gatland fydd yn, uh, yn arwain Cymru pan fydd y chwe gwlad yn, yn cychwyn. Siwr wyt ti'n teimlo, le ti'n eistedd? Wel, e, efo ti, really, dwi'n cytuno. Dwi'n dwi meddwl bod fysa rhywun arall, you know, dwi'n dweud pwy, yn gallu cael mwy allan o'r, or, or, uh, chwaraewyr, chwaraewyr nhw, ni'n efo. O, A hefyd y ffordd dyn ni chwarae. Dyna beth sy'n siomedig i mi, i fi. Uh, dwi'm yn sicr os ni chwarae uh, y ffordd iawn i, i swtio'r uh, y players gen ni. Na, yn sicr. Mae beth ni wedi arfer y Gatland, fe, yw'r y rhedeg caled, mae chwaraewyr mawr, ond wedyn mae Ben Thomas yn chwarae yn y crys deuddeg, a dwi'm yn gweud bod Ben Thomas yn fach, ond fe'n llai o faint na felly'r canolwyr traddodiadol mae Gatland wedi dewis. Felly mae'n amlwg, mae fe'n trial newid i steil a mae fe'n trial chwarae'r gêm fel mae'n cael ei chwarae dan rhan fwyaf o gwledydd, ond y, ond y broblem yw felly bod e ddim yn digon cyfarwydd â'r steil ni hunan i allu implemento fe i'r safon sydd angen um, yn y gêm rhyngwladol. Mae rai wedi bod yn sôn, wrach, os be mae'n beth sy'n digwydd i Nigel Walker, ond mae rai wedi bod yn sôn, wrach mae fo'n mynd uh, upstairs, maen nhw'n galw fo'n pêl-droed yeah. yn a cael rhywun efo, uh, wrach, Howley fel prif hyfforddwr a day to day ar, ar, ar y maes uh, ymarfer. Ie, yeah, bydde, bydde hwnna'n ddiddorol. Um, fi'n mynd siŵr, mae hwnna i fi jyst yn teimlo fel symud y broblem, dim datrys y broblem, mm. ond A hefyd, a dim, dim amarch i Rob Howley, ond mae fe wedi bod yn gweithio nawr ers cymaint o amser o dan hmm. Warren Gatland, a dyw e yn mynd i gallu newid gymaint o hynny o'r steil mae fe wedi bod yn gyfarwydd â, dwi'n dwi yn gwybod. Um, Tasa hwnna'n falle benderfyniad dros dro, falle dros y chwe gwlad, a gweld sut mae pethau'n mynd cyn bod ni'n cyn bod ni'n penderfynu. Achos be dwi'n credu sy'n hanfodol i Gymru nawr yw bod yr apwyntiad nesa yw'r un cywir. Nawr, bosib wneith e'm digwydd nes cyfres yr haf, falle wneith e'm digwydd am flwyddyn, ond be sy'n rhaid ni gael yw cael yn iawn. Be ni ddim yn gallu wneud yw dewis y person anghywir eto am bod yn stuck mewn cycle o dwy dair mlynedd le, le dyn ni'n mynd ennill gemau. Na, na, na. Na, dwi'n cytuno. Felly, fi'n credu, en, symud o'n i mlaen nawr, fi'n credu bod uh, digon o dŵm, wel, fi'n credu digon o dŵm yn glwm mewn i mlaen. Wrth gwrs, dim yn unig y rygbi ar y ca oedd uh, y prif drafod penwythnos diwetha, ond oedd AGM, yr undeb, yn cymryd lle di Sul. Uh, Dwi'n siŵr bod 'na lot o sgyrsiau diddorol wedi bod, ond o'n i'n gweld bod um, gohebydd Scrum 5, Lauren Jenkins, yn yr AGM, a nath hi rhoi cwpl o bwyntiau o, dath allan o'r, or cyfarfod ar ei, ar ei tudalen Instagram. Um, ond nhw'n sôn, sôn, am, sôn am yr adroddiad mewn i'r gyfres yr hydref. Mae hwnna'n cael ei gyhoeddi, neu mae hwnna'n cael ei drafod ar bwrdd yr ail ar bymtheg o mis Rhagfyr, sy'n chydig dros bythefnos, fel ni'n recordo yma heno. Um, uh, wedyn, edrych mewn i, i swydd Nigel Walker. Fi'n credu bydd hwnna'n ddiddorol hefyd. Fi'n credu, um, os mae lot o broblemau ar y ca, oddi ar y ca, ond mae eisiau ni, mae eisiau ni wneud popeth yn iawn. Mae'r chance da ni fan hyn i bron fod reseto. Um, strategaeth y gêm, nes ti Nick godi hwn wythnos diwetha, ond strategaeth y gêm yng Nghymru ddim yn cael ei gyhoeddi tan 2025, sef blwyddyn nesaf. Siomedig gyda hwnna? Yndw, dwi yn siomedig efo hwnna. A dyna, a'r, mae, mae Abi Turney a Collier Wood, Wood be be fo, uh, wedi bod o flaen y pwyllgor uh, chwaraeon iaith uh, yn y Senedd heddiw. Ond ddiddorol, oedd Nigel Walker bod lawr i fod yna. Oedd o ddim yna. So, dwi'n mwyn dwi'n mwyn, so... Read what you want into that, yeah. Watch the space, yeah. yeah. Yeah, so dwi'n meddwl beth sy'n uh, stopio nhw cyhoeddi o rwan ydy'r arian, y pres mae bob uh, clwb uh, mynd i cael. A mae hwnna'n biti yn dydi, uh, herwydd Pas, pan ti'n so, mae'n sôn yn cael mwy o arian blwyddyn nesaf. Dwi'n meddwl mae'n mynd fyny i uh, 5 uh, uh, mil o, o, o funnau. A wedyn an, erbyn uh, 2027 neu 8, maen nhw'n cael 6 ar uh, 6.5 million. So, i, i, you know, uh, i recruitment team bob rhanbarth rwan, mae hwnna'n pwysig yndi? Cos pwy sy'n mynd i, pwy sy'n mynd i arga, sy'n gallu seinio rwan? Uh, cos fel arfer, mae bob dim cael ei sortio cyn, cyn dolyg. Ti'n clywed rwan am rhywun wedi symud o rhywle i clwb arall. Pwy sy'n mynd i ar gael amser hynny? A, a, a mae'n meddwl bod pwysau ar bob uh, rhanbarth uh, i trio ar uh, seinio'r uh, bobl Welsh qualified players, fel maen nhw'n galw fo, ia? Yeah. A bobl Welsh sy'n chwarae yn Lloegr ar hyn o bryd. So, mae dyba, ond, ond mae'n dibynnu lle maen nhw yn y contract efo'r Caerfyrddin, Caeredin, pwy bynnag lle bynnag maen nhw'n chwarae. Bath, Ie, yeah, odi. A, a hefyd felly, o ti so ie, Bath Exeter yn amlwg, David Jenkins, yeah. Christ Chunza, Ashley Griffin, dim ond i enwi tri fyna, ond maen nhw gyd yeah. mewn cytundebau yn Lloegr. Ond hefyd felly, mae ma fe'n bwys, mae lot o bwysau ar y chwaraewyr hynny sy'n chwarae rhanbarthau, sy'n ei blwyddyn ola o'u cytundebau nhw, ddim yn gwybod a fydden nhw'n cael cynnig cytundeb arall. Cofio gweld y llynedd, chwaraewyr yn mynd i'r penwythnos ola, ddim yn gwybod ble bydden nhw blwyddyn nesaf. Um, a mae'n ma, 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 ma hynod o anodd, achos mae'r ma rhanbarthau eisiau cadw chwaraewyr yma. Ma, fi, oedd esiamplau yn y Scarlets, lle o'n nhw moyn cadw chwaraewyr, ond yn llythrennol, o'n nhw'n gwybod beth oedd eu budget, so o'n nhw'n methu cymito, a ni, mae hwn yn rhywbeth sy'n rhaid ni ddod allan o'r habit o fod mor hwyr yn ei wneud e, neu bydd e jyst yn continuous circle o'r rhanbarthau ddim yn gwella, dan bwysau, munud ola yn trio arwyddo chwaraewyr, mm. a'r chwaraewyr gorau yn mynd i glybiau eraill. Um, os yw'r gêm yn mynd i wella yng Nghymru, mae rhaid i ni gael uh, hynny'n hynny'n iawn, bod y recruitio yn gallu digwydd yn ddigon cynnar, fel bod ni'n gallu bod yn gystadleuol yn y farchnad. Um, A wedyn, ie, sy'n ddiddorol. Sori, Nick, beth o't ti'n mynd i weud? Na, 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 just, just, you know, wel, dyna be maen nhw'n trio gwneud, yn dydi? Yeah. So, so, dim just am flwyddyn, bydd hon rwan, fel o'n i'n dweud, ti'n gwybod faint o, o, o arian ti'n mynd i gael blwyddyn nesaf a blwyddyn wedyn. So fe, fedrwch chi uh, paratoi a cynllunio am hwnna, gobeithio yn y dyfodol, i peidio bod yn y sefyllfa maen nhw ar hyn o bryd. O, a a mae'n wych, ond jyst i ategu ato ti fan'na, mae'n wych gweld mwy o arian i'r i'r rhanbarthau, achos mae'n twmlo fel bod nhw wedi bod yn chwarae catch-up dros y cwpl, cwpl o flynyddoedd diwetha, a braf gweld nhw nawr felly'n cael fwy o arian fel bod nhw'n gallu bod yn gystadleuol. Ond mae popeth yn dod gyda caveat yn y byd 'ma, does dim byd am ddim. Um, peth arall ddath allan o'r cyfarfod AGM, wrth gwrs, bod um, yr undeb yn mynd i gymryd peth stakes, peth perchnogaeth um, yn y rhanbarthau. A di hwnna'n beth da neu gwael, Nick? Ble, ble ti'n meddwl? Wel, dwi wedi, dwi wedi darllen a dwi wedi clywed rai bobl dweud, maen nhw'n really poeni chydig bach, um, really poeni. Ond mae hwnna lawr i trust efo'r undeb. Ond mae'n digwydd fel mae'n un peth yn nhw'n sôn, faint o'r, or, fel Jack Morgan neu pwy bynnag yn gallu chwarae. Mae hwn yn digwydd yn barod. Mae 'na, fel, fel enghraifft, mae 'na uh, gêm, mae 'na, mae 'na rownd o URC yr wythnos cyn y Chwe Gwlad. Wel, pwy bynnag yn y carf, fydd fod yn y carfan Cymru, ddim mynd i chwarae yn y gêm yna. Yn bendant, so maen nhw'n mynd i fod lawr yn y, y Vale, paratoi yn Paris. So, mae hwnna'n digwydd yn barod. Di Jack Morgan, di ddim yn disgwyl Jack Morgan, Dewi Lake, you know, rhywun arall sydd wedi chwarae bob gêm, fel ar, yn, yn, y, yn y blaenwyr, ddim mynd i fod chwarae dis, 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 dros y penwythnos rwan. Maen nhw, maen nhw heiddi rest, a maen nhw'n dig, so dwi ddim yn poeni fi gymaint, fel ma, uh, ond mae rai bobl really yn erbyn o. Ond i, i fi, beth sy'n bwysig fi'n credu yw y small print sy'n dod gyda'r y, y cytundeb hyn. Fi'n fi credu os yw e'n yn gwella player welfare, os yw e'n dod â fwy o arian i'r rhanbarthau, wel odi, mae fe'n ma fe beth da. Beth, i, beth i fi ddim eisiau gweld yw bod nhw'n gallu dechrau chwarae Monopoly gyda chwaraewyr a rhoi nhw mewn rhanbarth. Fi'n credu mae dal angen i'r rhanbarthau gael um, say dros pa chwaraewyr maen nhw eisiau. Um, ond hefyd falle, beth bydde, beth bydde rhywbeth fel hyn yn helpu yw gyda sefyllfa rhywun fel Ben Thomas, er enghraifft, sy yn chwarae yn y crys deuddeg i... neu sy'n bennad yn chwarae crys deuddeg i Gaerdydd, dim, dim opsiwn rili i chwarae fel deg. Ti'n bod Cymru weld fel bod nhw eisiau chwarae fe fwy o, o, o faswr. Wedyn, fi'n credu mae jyst eisiau nhw fel cael popeth 'di cytuno bod y ddwy ochr yn hapus gyda fe. Bo-, wel, yn amlwg, syniadau hwn, does dim byd yn, yn concrete 'to, on'd yfe? Ond os ddaw ei hyn, bod y rhanbarthau yn hapus gyda beth mae'r undeb yn ei reoli mewn ffordd. Ie, yeah, fel o'ch ti'n dweud, y small print sy'n pwysig, yn dydi? Os nhw'n sôn am cydweithio mwy, am cefnogi ffitwyr a ffordd mae, mae hwnna'n iawn. Does gen i'm problem efo hwnna, efo hwnna. So gawn ni weld, ond mae'n just pwysig i symud ymlaen, symud ymlaen efo hwn wan. Dim just i'r i, i ranbarthau, i, cos mae ma, ma cynllun yn, yn cyfro, cyfro lot o bethau. A mae ma, ma, ma just un dan, dan pwysig sy'n stopio'r y, y, y dogfen dod allan. Odi, a, a 'na beth, ie, fel ti'n symud mlaen sy'n nawr, ond fe, bron o fod, tynnu llinell dan y dwy dair mlynedd diwetha, mae wedi digwydd, mae lot o anghydweld 'di bod rhwng yr undeb, rhwng y rhanbarthau, cefnogwyr yn anhapus ac ati, ond fi'n credu, gan bod ni'n wlad mor fach, uh, mae'n pedwar tîm proffesiynol ni o fewn hanner can milltir lawr yr M4. Mae honna'n stori arall am, am ddiwrnod arall, fi'n gwybod ni'n iawn, yndyfe, ond dyna'r sefyllfa ni ynni ar hyn o bryd, a... Dyn ni eisiau symud mlaen, oherwydd maen nhw wedi dweud, mae, mae, dyn ni camio, cario ymlaen efo pedwar. Yeah. Oce, okay, dyn ni cario ymlaen efo pedwar. Mae yeah. Jonathan Davies, does gen byd yn erbyn Jonathan Davies. Ond mae wedi dweud, o, colli, mae rhaid mi colli un. Wel, dyn ni wedi dweud, dyn ni ddim. Yeah. So, so get over it. Yeah. Fel dyn ni, does lot o bobl eisiau uh, ni chwarae yn erbyn tîm o, o, o Lloegr. Dyn nhw ddim eisiau ni. Na. So, just get on with it. Ie, yeah, yn union. Ni, ni yn le ni yn, a does dim modd newid hwnna. A, a un peth fi ddim yn hoffi gyda mynd lawr i'r tair ranbarth, fi jyst yn meddwl nawr am yr academies, y chwaraewyr ifanc na sydd dal yn byw adre, tasen nhw'n cael gwared, wedwn ni, o'r Scarlets, er enghraifft. Os oes unrhyw chwaraewr promising wedyn, lawr yng ngwaelod Sir Benfro neu yn Ceredigion, i gyrraedd yr academi, bydden nhw deithio i Llandarsi, sy'n, o, byddwn ni'n gweud, yn, yn ddwy awr hawdd o Aberystwyth yn, i gyrraedd yna, yndyfe? Fel, fi'n mynd credu... Wel, os rwy'n, wel, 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 dim quite yn cytuno, oherwydd, cofio os ti'n dod o'r gogledd. Wel, ie. Yeah. Odi, mae, mae hyn o gwaith, yndyfe? Mae, fel, dwi'n mynd siŵr iawn, chwaraewyr gogledd, a dyn nhw'n ymuno â un o academies y rhanbarthau, neu ydyn nhw'n... Yndyn, yndyn. Mae'n rhaid boi rwan sydd yn, uh, o, o, o Langefni, dwi'n meddwl, uh, ail reng, a mae o efo, efo Scarlets. So, mae, you know, well, fel dwi dweud. Ie, yeah, mae hwnna'n bedair awr pump. Mae rai, ma rai mynd i Sale. Wel, dyna'r peth, yn fi'n gwybod bod y tynfa lot o chwaraewyr y gogledd dros y ffin y Manceinion, gan bod e'n haws, a, a does dim bai ar y chwaraewyr hynny, achos um, Odi, mae'n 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 dipyn o daith i'r de, ond fel fi'n gweud, mae honna'n bod hollol gwahanol, neu fyddwn ni 'ma tan Dolig yn trafod hynny. Um, felly, uh, beth o'n i, beth o'n i... Wales Player Pathway cynlluniau, Nick. Ti eisiau, well, ti eisiau sôn am hwn? Wel, dwi'n meddwl mae'n mae rhywbeth dda, really, oherwydd i, i fi, Cos dwi uh, cael... Mae ma rai wedi bod yn cwyno am ydy 60 yn digon. Wel i fi, fe'n just cam yn dydi. Ti'n ti gallu uwchwanegu mwy yn y dyfodol. Mae rhwng 15 a 24. Nath o'n sôn wedyn am player of, you know, above their peers, key position, na ni. So, ond just y ffaith nhw'n dod at... Mae'n ma, ma, dwi wedi gweld lluniau, mae hwnna'n digwydd yn barod. Nhw'n dod, ma nhw'n dod o bob academy lawr i'r Vale, a dwi wedi gweld Humphreys a Howley a, a Gatland pigo i fewn. So mae'n digwydd yn barod. Ond mae'n just, ma just wedi cyhoeddi o rwan fel initiative. O, Dwi'n cytuno. Mae rhaid i chi dechrau rhywle, ti'n gallu dweud, wel, wrach mae rhaid i fod yn, wrach yn 100, ond wrach mae'n gallu fod yn 100 yn y dyfodol. Ond just rhywbeth i dechrau. Ie, yeah, na'r peth yna. Mae rhaid i'r ma rhaid i fe gychwyn yn rhywle le bod e'n practical a bod modd iddo fe weithio i'r hyfforddwyr ond hefyd i'r chwaraewyr. Beth ti ddim eisiau yw bod 100 yn troi fyny a bod 40, 50 o'n nhw'n gadael yn siomedig, di, di elwa dim byd o'r sesiynau. Wedyn fi'n credu cael nhw'n iawn gynta, wedyn clwn ni edrych ar y niferoedd. Achos beth, beth sy'n rhaid ni wneud yw ffeindio sêr y dyfodol. Bod, bod ni'n gweld nhw'n y, yn y, yn y sesiynau yma, a bod nhw ddigon da, fe gewn nhw gweld eto. Dyw e ddim yn, dyw e ddim yn ddiwedd y byd, mae fe jyst yn, yn start off a ten i'r undeb. A mae'n dangos falle bod nhw'n sylweddoli bod, bod angen gwneud rhywbeth hefyd yn dweud. A, a hwnna yw e, mae positifrwydd ni'n mae'n gweld. A'r un peth sy'n dda, y ffaith da ni pedwar tîm mor agos, ydy ti'n gallu neud hwnna. Odi, yn union. Ti'n gwneud hwnna'n De Affrica neu Awstralia. Ie. Yeah. Odi, na'r peth, odi, mae'n um, ma amhosib meddwl am sut mae gwledydd eraill yn neud e, ond ni'n ffodus bod dan ni un motorway yng Nghymru sy'n sy caniatáu i'r, i hynny yeah. ddigwydd, ond na'n sicr, mae'n argoeli fod yn, yn, yn byth da, gobeithio, beth bynnag. Reit, symudwn ni mlaen nawr i gemau'r penwythnos. Wrth gwrs, edrych mlaen i gael URC nôl ar y teledu? Yndw, yndw. Dwi yn bendant dwi yn. Odi, mae'n mae twmlo fel, wel fi'n gweld mae wedi bod yn fis reit hir, ond um, mae'n braf meddwl nawr bod gemau yn dod nôl i'r rhanbarthau. A wrth gwrs, um, a small matter of, a, of, a, of an East Wales derby. Fi'n gwybod bod gêm y Scarlets nos Wener, ond mae'n yma i ddechrau gyda'r derby Gaerdydd efo'r Dreigiau. Bydd yn, bydd yn diddorol os tua tua rwan, sy'n prif, wel, dros dro anyway, prif hyfforddwr, ydy yna mynd, mynd i wneud gwahaniaeth. Fel arfer yn, yn pêl droed yn bendant, ti'n cael bounce back chydig bach pryd mae'r, ti'n cael y rheolwr neu hyfforddwr newydd. So, ond dwi'n dal yn disgwyl ffaith mae chwarae, Caerdydd chwarae yn adre, Dwi'n dal yn disgwyl, disgwyl Caerdydd i ennill. Ond... Ydy, a fi, ie, yeah, sori dorri ar draws ti. Na. Beth, beth, beth fi'n credu falle sy'n mynd i effeithio'r dreigiau yw bod um, y chwaraewyr falle bydden nhw'n colli sydd wedi bod yn ngharfan Cymru yn fwy o hit na falle y chwaraewyr mae Gaerdydd wedi colli. Dim ond achos bod y Gaerdydd fwy o ddyfnder. Um, un peth da i ti a Tia, mae, yn amlwg mae wedi cael tair wythnos i fis gyda'r rhan fwyaf o'r garfan nawr i, i geisio um, implemento'i steil e a, a cyflwyno unrhyw newidiadau mae fe eisiau. Wedyn, bydden nhw'n gallu defnyddio hwnna fel esgus um, bnawn dydd Sadwrn, ond um, jyst gobeithio fydd y tywydd yn chwarae pêl mewn ffordd a bod yn, bod yn gyfle i ni i weld bach o, o rygbi, ond dwi'n credu bod fi'n cytuno 'da ti o ran y canlyniad. Mae, um, mae Gaerdydd eithaf achos bod nhw'n chwarae adre. Dyn nhw, dyn nhw'n wych oddi cartre, ond yn sicr maen nhw'n weld fel bod nhw wedi wneud um, yr, ar, yr Arms Park yn, yn tipyn o, o fortress, really. Just, just gobeithio, bydd yna dorf dda yna. Wel, maen nhw'n disgwyl, maen nhw'n disgwyl dros 10,000. O, oh, ffantastig, a gobeithio, gobeithio wedyn, bydd y tywydd yn sicr ddim yn rhoi pobl i ffwrdd. Um, os bod, bod, bod nhw ddim yn gallu mynd, ond achos bod hi'n 4:45, bydd, er, bydd ddim rhy oer gobeithio. Na. A maen nhw wedi colli Cart yn do, captain. So, felly mae'n mae pwysig i pobl... Mae yna un boes, uh, cofio, Fanaki, sydd heb chwarae o gwbl, ond maen nhw wedi arwyddo Steve Cummings hefyd. Mae o'n ail. So mae, mae rhaid i bobl fel yna yn sefyll fyny rwan. Cos siwr maen nhw ar cyflog dda. Odyn, a'n sicr digon o brofiad i, i allu camu mewn i'r tîm a, a, a gwneud fel instant reaction mewn ffordd, yndyfe? So fi'n fi credu fydd, fyddwn ni'n gweld dreigiau go wahanol falle i beth o'n i'n gweld o dan Dai Flanagan, just ach, Dai Flanagan, just achos o'r fath o chwaraewr oedd Tia Tia. Um, ond na, gyffroes i weld shwt eith hi 'da fe. Fi'n fi credu beth sydd angen i'r Dreigiau wneud yw cysondeb yn y tîm hyfforddi, bod nhw'n stico gyda fe nawr am ddwy dymor, dair, tair tymor, a bod nhw'n bod nhw felly'n pigo fyny ar um, elfennau neu carfan sydd angen gwella, bod nhw ddim yn ffeindio'u hunain yn yr un fath o rut blwyddyn ar ôl blwyddyn ar ôl blwyddyn, bod nhw'n dod mas o hwnna. Achos fi'n credu mae'r chwaraewyr 'na, mae'r garfan 'na sy'n gystadleuol, dim ond bod nhw um, ddim cweit yn gallu dod... Mae'r mae habit o golli yn stuck ynddyn nhw, a dyn nhw'n gallu dod allan o'r habit yna. A dyna be, mynd yn ôl at y pwynt am y recrwtio. Dwi'n meddwl, mae Scarlets wedi recrwtio yn dda iawn. Mae, mae bobl sydd wedi dod i fewn, fel Henry Thomas, Hepburn, Douglas, Manus van der Meer, mae ma nhw, ma nhw wedi penderfynu lle ydyn ni eisiau pobl, a maen nhw wedi neud, dod i fewn, gwr yn gynnar yn, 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 yn y tymor, ond maen, maen nhw wedi gwneud gwahaniaeth hef, hef, hefyd. So, chwarae teg i Scarlets, dwi'n meddwl, blwyddyn yma, anyway, maen nhw wedi recrwtio yn dda, yn dda iawn. Ond ie, mae wedi cymryd digon amser iddyn nhw, iddyn nhw wneud hynny, ond fi'n cytuno ti, fi'n credu o'n nhw'n sylweddoli falle yn y pump blaen oedd angen cryfhau, a maen nhw, maen nhw wedi gwneud hynny, a maen nhw wedi clico, a ma, fi'n credu dyna'r peth 'da'r Scarlets, oedd bod angen iddyn nhw gael pac oedd yn oedd yn gweithio mewn ffordd a bod nhw ddim yn... Achos mae dan yr olwyr, maen nhw wedi cael yr olwyr y sbel, jyst angen pac oedd yn gallu ennill pêl iddyn nhw, a dyna ni wedi gweld. Wel, gan bod ti wedi sôn am y Scarlets fel 'na, mae hwnna'n yn easy uh, link mewn iddyn nhw. Wrth gwrs, maen nhw'n chwarae nos yfory, felly maen nhw... Yn, sorry, gweud nos yfory, dyw pawb ddim yn gwneud nos Iau. Maen nhw'n chwarae nos Wener, fyny yn Glasgow. Um, Dwayne Peel wedi enwi y tîm. Um, cwpl o enwau o garfan Cymru, falle. Mm. O'n i ddim wedi disgwyl gweld Blair Murray'n ah. dechrau, um, He Henry Thomas yn dechrau, a wedyn Ryan Elias, Kemsley Mathias, Alex Craig oedd ar garfan yr, Al ar gêm yr Alban wythnos diwetha, mm. um, a Eddie James a Taine Plumtree ar y fainc. Nawr, ai cael ei orfodi i wneud hynny mae Peel achos anafiadau, neu oedd y bois yn moyn cadw'r momentwm o chwarae i fynd, dwi'm yn gwybod, ond mae'n benderfyniad dewr dewis gymaint o chwaraewyr sydd wedi bod bant â Cymru mewn gêm, ydyw e? Yndi, ydy. Ond uh, ti a ti, uh, fi, fi a ti yn ôl, yndi? Odi, odi, wrth gwrs yw e, odi. Mae ma hwnna'n pwysig. Dwi'n meddwl, I Scarlets, mae'n gêm pwysig. Herwydd mae'n anodd iawn i mynd i Scotland, ond dyn nhw, maen nhw, mae lot o chwaraewyr nhw wedi pedwar, chwarae pedwar waith i'r Alban dros yr hydref. So, yn y, yn y blaenwyr yn bendant, maen nhw di, chydig bach yn dibrofiad. So, ddim yn dweud mae, mae Scarlets mynd i ennill, ond ddim eisiau cael, maen nhw eisiau cael rhywbeth allan o'r gêm, swn i'n dweud. Ond sicr, a fel o'n i'n sôn chydig cyn bod ni'n dechrau recordio, yndyfe, os ti'n mynd i Scotstoun a trial cael canlyniad, mae penwythnos cynta ar ôl gemau rhyngwladol sicr yn amser da i wneud hynny. Wrth gwrs, falle bod y Scarlets yn mynd 'na gyda ychydig o hyder, falle rhywbeth dyn nhw'm 'di cael um, yn eu carfan ers sbel. Maen nhw wedi dechrau um, y tymor yn reit dda. Maen nhw'n yn y gêm ail gyfle, fi'n gwybod mae chwech rownd sydd yn mynd, ond uh, di ennill y, y, y tair gêm ola. Felly, uh, bach o free hit, fydden i'n meddwl i'r Scarlets. Um, a os gallen nhw gael rhywbeth o'r gêm, wedyn bonus, ond os gallen nhw ennill, bydde fe'n sicr yn, yn statement falle mae dim... Mae, mae pitch yn 3G yn dydi, so bydd o'n game, uh, game gyflym. Bydd yn sicr. Mae'n yn swtio'r Scarlets hefyd. O, oh, definite, a fi'n credu, fel ti'n sôn, ie, mae... Bydd y, bydd ddigon, gen nhw ddigon o gyfleon, achos mae pac sy'n mynd i gallu ennill y bêl a olwyr sy'n mynd i gallu redeg i. Ni wedi gweld um, Blair Murray yn neud e i'r Scarlets ond hefyd i Gymru, a Ellis Mee yn gwneud e i Llandyfri yn Super Rygbi Cymru. Fi'n fi falch i weld e'n cael cyfle arall. Um, a dangos falle bod, um, bod Super Rygbi Cymru'n gweithio, bod chwaraewyr sydd falle hmm. colli bach o fform, slipo nhw lawr i'r Super Rygbi am ychydig, a wedyn pan mae'r cyfle yn dod nôl, bod nhw'n dod nôl fyny i'r rhanbarthau. Wedyn braf gweld hynny'n gweithio hefyd. A cyfle i Max Page. Un peth sy'n poeni fi am Cymru ydy, mae Max Page, well, mae'n ma, ma edrych yn, yn, you know, yn chwaraewr dda. Ond mae'n dyn ni gormod o pwysau ar nhw. Mae'n boi ifanc. Gad off fod o, just, just, a dio ddim, you know, dio ddim yn ateb i problemau Cymru eto. Wyrach fydd, wyrach fynd i bod yn, yn y dyfodol. Ar hyn y bryd, just gad o chwarae. Fi'n fi credu bod ni'n euog iawn yng Nghymru, um, a dim bod fi'n eisiau beio y wasg na ddim byd fan hyn nawr, just mae chwaraewr yn cael gêm da, a mae'n cael ei plastro ym mhobman a fel the next big thing. Yndi. Fel ti'n sôn, mae angen iddo fe gael, um, mae angen iddo fe chwarae llwyth o gemau. Mae wedi cael tymor llawn ar y lefel ucha'n rhanbarthol eto. Does dim angen taflu mewn i tîm Gymru. Os yw'n ddigon da, fe ddaw i gyfle fe. Gadewch iddo fe chwarae um, Fel ti'n dweud, Scarlets. Cael tymor dda, wyrach ar, ar y, ta y taith i'r Japan. Ymuno ar y carfan amser ni. Just gad y chwarae Scarlets. Odyn, ie, yeah, achos fel ti'n sôn, mae'n mae'n mae'r step lan o, o ranbarth. Mae'n ma cam mawr yndi. Odi, odi. A peth diwethaf ti'n moyn neud yw lladd hyder chwaraewr ifanc achos bod pethau ddim yn mynd yn wych. Odi, mae'n chwaraewr da iawn, ond mae lot o bethau yn ei gemau sydd angen iddo fe ddatblygu ar y lefel hyn cyn bod hyd yn oed meddwl bod e'n barod am y, um, i chwarae i Gymru, enwedig fel, fel canolwr. Wel, yn bendant, mae'n mae osod o yn arbennig o dda, ond mae rhaid i amddiffyn hefyd. Os, yn union, ydy. Felly mae'n uh, mae'n tipyn o her, ond gobeithio, fel ti'n gweud, gaw e, daw e um, llwyth o gemau yn y canol i'r Scarlets nawr, bod hynny'n gwella ar ei hyder e, a wedyn bod e'n barod falle erbyn yr haf mm. i gael ei considro i fod yng ngharfan Cymru. Wel, wedyn... Dwi'n uh, gwybod beth sydd wedi digwydd i, i Sam Costello, ynddo? Odyn, yn union. Yn union. Mae cefn o, dim bai o, you know. Na, a, a peth yw, cyn bod e'n mynd at garfan Cymru, oedd e'n cario'r Scarlets am ddwy dymor, achos oedd pethau ddim yn gweithio fyny. Dyw, dyw e ddim wedi cael cyfnod ers symud i Gymru le mae fe wedi bod tu ôl pac sy'n Na. dominant. Dyw, e, dyw e ddim wedi cael hynny, felly um, pwyll biau gyda'r chwaraewyr ifanc yma. Mae digon o amser ydyn nhw. Um, a fi'n credu maen nhw wedi gwneud eitha da fel gyda Eddie James yn, yn dipo fe mewn a mas o dîm Cymru a, a hyn ac ati wedyn. Does dim... So ni'n rhoi pwysau gwlad ar chwaraewr tan bod e'n barod i gymryd y pwysau ni mlaen. A fi'n credu dyna sy'n bwysig gyda rhywun fel Max Page, neu Danto yn eitha to, ynddo fe? So, dych, dych chi'n hyderus i gael rhywbeth allan o'r, o'r gêm? Um, oh, fi'n credu mae'n problem ni fel cefnogwyr Scarlets yw bod ni'n or-hyderus ym mhob gêm i ni'n chwarae ynddo. Ond byddwn ni'n licio meddwl bod y chwaraewyr yn llawn hyder yn dilyn y bloc cyntaf. Um, ar, enwedig ar ôl y dechreuad o, o gêm gyfartal yn Benetton a colli yn erbyn Gaerdydd adre, i droi hynny rownd wedyn a gorffen fel wnaethon nhw. Dwi'n sicr yn gobeithio fod ni'n gystadleuol. Um, a, a, a fi'n gobeithio mae'r ffaith bod yn tîm ni ar bapur falle yn fwy profiadol na un Glasgow yn rhoi rhyw fath o edge i ni. Fi'n, yn amlwg, Glasgow fydd y ffefrynnau achos wel, maen nhw, maen nhw'n dîm arbennig o dda. Dyn nhw'n, dyn, dyn, er mai dim y tîm cyntaf hwn, dyn nhw ddim yn mugs o bell ffordd. Ond dwi sicr yn credu gallwn ni gael rhywbeth o'r gêm 'ma a bod ni'n yn, yn adeiladu'n tymor o gwmpas uh, perfformiadau nesaf yma mewn ffordd. Wedyn, wrth gwrs, mae yna un tîm bach ar ôl dy dîm di, Nick. Um, nôl i ddydd Sadwrn, teithio allan i'r Eidal i wynebu Zebre. Um, ffyddiog fi'n cymryd o fuddugoliaeth gyda pwynt bonws. Fi'n gwybod bod ni'n mynd i gweld y timoedd eto, ond... Wel, dwi ddim yn disgwyl i cael Gareth Thomas ar y bed efo'r anaf yn ei, a'r Jack a... Ond mae Fender nôl, a oedd o'n chwarae'n dda, cyn ond a ma' ma' a'r un boi arall sydd oedd o yn wastad yn reitio fo, Will Griffiths, a mae wedi cael anaf dwywaith. A mae wedi methu blon yn, uh, uh, wel, wedi methu blwyddyn arall allan o'r gêm. So, ie, yeah, dim yn gwybod os ni'n mynd i cael point bonus, uh, cos dyn ni ddim yn, we're not known for our attacking flair. Ond, uh, dwi'n disgwyl ni ennill. Odi, a fi'n credu dyna'r peth yna. Fi'n gwybod bod y, y, y timoedd yn yr Eidal wedi gwella, bod y gêm yn yr Eidal wedi gwella, ond dwi'n dal i weld Zebre fel y tîm sy'n rhaid i timoedd Gymru feiddi pryd bynnag maen nhw'n chwarae nhw. Dim ond achos. Yn y nhw yw dal y whipping boys mewn ffordd. Os, os, os oedd tîmoedd Gymru unrhyw aspirations o ddringo'r tabl, rhein yw'r gemau sy'n rhaid iddyn nhw ennill. Um, a, a dwi, dwi yn credu bod digon da'r Gweilch pwy bynnag maen nhw'n dewis i gael y buddugoliaeth. Um, ond yn sicr, ie, bydd yn ddiddorol gweld Sinead Fender achos uh, un sydd wedi bod yn cael ei, uh, beth yw'r gair fi'n meddwl, un sydd wedi bod yn cael ei tipo fel potential i dîm Cymru. Um, wedyn, gen i weld shwt eith e. Uh, a wrth gwrs, gyda Adam Beard yn mynd i Ffrainc, fydd na sgidiau mawr i, i, i lenwi tymor nesaf fel arweinydd yn y tîm na hefyd. Yn bendant, yn bendant. Uh, fel, fel dwi'n dweud, dwi'n disgwyl ennill, ond dim, dim point bonus. Na, na. Ond wrth gwrs, um, wrth bod ni'n recordo, dyw timoedd uh, Dreigiau Caerdydd na'r Gweilch heb gael eu cyhoeddi, felly dyna pam dyn ni ddim wedi trafod uh, mewn manylder y dewisiadau, ond dwi'n siŵr fydden nhw ar draws eu uh, gwefannau cymdeithasol nhw o ddydd Gwener pan fyddwn nhw yn um, enwi'r timoedd, wrth gwrs. Sôn am wefannau cymdeithasol, os ych chi'n hoffi beth chi'n gwrando neu'n gweld, mae croeso i chi'n dilyn ni ar Instagram a ni ar well, Twitter, X, be bynnag chi'n galw fe, fel um, Pod Rygbi Cymru. Um, a ie, croeso i chi ddanfon negeseuon os unrhyw beth chi'n anghytuno, cytuno, cysylltwch gyda ni'n mwy na hapus i glywed wrthoch chi. Um, sorry, dwi jyst yn mynd trwy'r agenda fan hyn nawr, a dwi'n credu bod ni wedi croesi popeth. Wyt ti'n un am Super Rugby Cymru, Nick? Wel, dwi'n dwi edrych am, am y canlyniadau. Uh, wir, wir, weithiau dwi'n gwrando ar y pod. Ie, uh, yeah, ie. Yeah. Ond weithiau, uh, na, ond dwi'n... Dwi... Achos ni wedi bod yn chwarae gêm, neu bod yn gwneud um, predictions ar gyfer Super Rugby Cymru. Oh, um, wedyn, pam, ie, yeah, ond dim ond pwy sy'n ennill. So ni'n gofyn am sgôr, so ni'n gofyn, ni'n neud yn reit hawdd, okay. er bod ni wedi stryglan lot rhwngddo ni hyd yn hyn tymor ma. Wedyn, um, mae pump gêm di Sadwrn, gan amla, mae gêm ymlaen pan ni'n recordio ar nos Iau, felly dyw hynny ddim yn bodoli heno, felly dyna pam so ni wedi cael unrhyw fath o sgôr update. Ond y gêm gyntaf sy'n... O, oh, oh, mae'n back-to-back yn Gaerdydd dydd Sadwrn, wrth gwrs. Ydy, ydy. Ah, fe, oh, felly ffantastig os bydd crowd da yna, sori, ie. Mae'n syniad dda iawn. Odi, a fi'n credu dylse fwy, dylse fod yn digwydd mwy, i bod yn onest, fi'n credu mae'n gyfle gwych i lenwi'r stadiymau, gael cefnogwyr mewn i wylio dwy gêm o rygbi am fargen, a wedyn pam lai. Felly, gêm gyntaf dydd Sadwrn, Caerdydd yn erbyn Pont-y-pŵl. Shwt ti'n gweld hon 'di mynd, Nick? Uh, home advantage, Caerdydd. Ie, fi, fi, yn, yn anffodus, mae'n mynd i fod eitha diflas falle, ond fi'n fi credu bod fi'n cytuno 'da ti, a dim ond achos, Gaerdydd i fi yw'r surprise package 'leni. Um, o'n i ddim yn siŵr sut fydden nhw'n ymdopi gyda'r um, gyda Super Rugby Cymru, achos falle bod rhai o'r timoedd eraill sydd ddim yn directly connected i'r ranbarth yn mynd i fod mewn lle cryfach, ond chwarae teg, maen nhw ar frig y tabl yn llawn haeddiannol, wedi cael cwpl o six-pointers 'fyd along the way. Um, wedyn ie, Gaerdydd i ennill honna. Uh, ge ail gêm wedyn, ww, Aberafan yn erbyn eich cynrychiolwyr chi yn y gogledd, RGC. Fel um, arfer, dyn ni aros yn y bus ar ôl ni 3,000 i lawr. O, dwi'n cael credu. Maen nhw'n ma, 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 ma nhw hollol gwahanol tîm pan nhw'n chwarae yn, yn Bae Colwyn. A, a lawr yn Aberafan, yn Port, yn Port Talbot, Aberafan. Odi, mae'n ma, ma, ma odd yn dweud, fel, pan maen nhw'n chwarae adre, fi'n maen nhw'n ma nhw maeddu pawb i blaw Gaerdydd, dwi'n credu, mm. dweud, gêm gyntaf tymor, mm. wedyn mae fe'n, fel ti'n so, fel ti'n sôn ddo, mae'r ma siwrne na bob yn ail wythnos mm. yn laddfa ar y chwaraewyr a'r, ar tîm ac ati, ond na, mae'n ma ddiddorol. Fi'n credu fi'n mynd i fynd yn derbyn i trwy'n ddo. Fi'n fi credu um, mae RGC eitha hon, uh, bod nhw'n troi tymor oddi cartre i ffwrdd a bod nhw'n cael uh, fuddugoliaeth yna oddi cartre. Wedyn, gêm fawr prynhawn falle. Uh, Wel, Gaerdydd Pont-y-pŵl yn fawr wrth gwrs, ond um, Llandyfri adre i Ben y Bont. Llandyfri weld fel bod i um, early season woes nhw drysto a bod nhw nawr nôl yn y ras am y, am y, well, am y chwech ucha, yn sicr am y pedwar ucha falle. Uh, mm. Shwt ti'n gweld hon yn mynd? Llandyfri. Adre, ar y 3G, Llandyfri. Ie, yeah, fi'n fi cytuno ti. Fi'n credu, cwpl o wythnosau cynta'r tymor, o'n i'n rhyw um, predicto Pen y Bont bob wythnos, achos o'n i'n licio beth o'n nhw'n gweld. Ond erbyn hyn, fi'n credu, fel ti'n sôn, mae, Pen mae Llandyfri, sori, wedi troi tymor rownd, wedi ffindo'u trad, a maen nhw nawr yn dechrau dangos pam maen nhw enillodd um, y gynghrair llynedd. Felly, ie, yeah, Llandyfri i fynd â honna. Um, Casnewydd erbyn Cwins Gyfyrddin. Gyfyrddin, wrth gwrs, di cael tymor hollol bonkers yn rhai o'r canlyniadau, le maen nhw'n sgorio Maen nhw'n curo Gaerdydd adre, wedyn maen nhw'n colli o 50 pwynt i ddim wythnos ar ôl 'ny oddi cartre. Uh, shwt ti'n gweld hon yn mynd lawr yng, yng Nghasnewydd? Sori i bod yn boring, ond Casnewydd. Odi, mae'n ma, ma, ma reit anodd yn dweud, achos fi, er bod fi'n ffindo mae Super Rugby Cymru wedi bod yn gystadleuol iawn tymor mm. ma, mae lot o gemau agos di bod, mae'r gemau wythnos 'ma yn cwmpo, neu mae bron o fod yr hanner ucha yn chwarae'r hanner isa. Wedyn mae'n mynd i fod yn anoddach cael upset, a fi'n credu, er bod fi eisiau bod yn controversial a mynd yn erbyn di a rhoi cefnogaeth i Gyfyrddin, yn tîm lleol i yn y, yn y gynghrair, fi'n fi credu bod fi'n cytuno â ti mai um, y tîm cartref fydd yn mynd â a fydden nhw'n rhy gryf i'w gwrthwynebwyr o'r gorllewin, a wedyn y gêm ola, um, Abertawe sydd dal yn eistedd ar gwaelod y tabl, dal yn chwilio am ei buddugoliaeth cyntaf o'r tymor, yn croesawu y Steelmen o Lynebwy sy'n eistedd yn ail, um, dim ond 2 bwynt tu ôl i Gaerdydd. Odyn ni'n mynd i gael upset, Nick, neu Glynebwy fydd yn gadael Abertawe? Glynebwy rhy gry yn y blaenwyr. Glyn, Glyn Ebwy i ennill hwnna. Odi, odi. A fi'n credu, mae, mae, mae Lenny mynd i fod yn dymor mawr i Abertawe yn ffindo'i trad, yn cyfarwyddo ar gynghrair a'n cyfarwyddo gyda'r set-ups ac ati, a gobeithio gydag amser fe ddewn nhw'n gystadleuol, achos ni gyd eisiau gweld cynghrair cystadleuol le mae o'r top i'r gwaelod yn, yn, yn gallu ennill, ond fi'n credu bydd Glyn Ebwy'n edrych ar hon fel falle cyfle i gael um, y magic six pointer na, a gobeithio falle cau'r bwlch ar Gaerdydd sydd ar frig y tabl ar hyn o bryd. Mae gêm yn uh, St Helens yndi? St Helen. Odi, Abertawe sy'n adre, ie. Abertawe. Yeah. Jyst un peth sydd wedi dod allan, dwi'n gwybod os ti wedi darllen, mae Gweilch yn deud rwan, dyn ni ddim yn symud, dyn nhw ddim yn symud tan, wel, blwyddyn hyn, blwyddyn nesaf, mis Rhagfyr blwyddyn nesaf, oherwydd y ffaith mae, mae Clwb Criced Abertawe yn chwarae, eisiau chwarae, wel, dwi'n deall, eisiau chwarae tymor, so does dim byd mynd i digwydd tan yr hydref. So, fi, wel, no, dwi'n deall, ni, ni arfer chwarae criced, ond dwi'n, mae'n pity i Gweilch, dwi'n mynd deud, right, cam nesaf ni fel, fel rhanbarth i chwarae i, o dechrau'r tymor, yn, ond dwi'n deall pam. Ie, yeah, o'n i, o'n i wedi gweld y newyddion yna, a fi jyst yn gobeithio bod y, bod y symud ma yn digwydd a bod, um, a mai St Helens fydd cartref y Gweilch. Fi'n credu mae, mae angen hwnna arnyn nhw i gael fel rhyw fath o rhyw fath o identity eu hunain, felly fi'n twmlo bod nhw wedi colli hwnna yn chwarae yn y stadiwm Swansea.com a bydde cael cartre eu hunain um, ar gae hanesyddol St Helens yn, yn gymaint o, o fel lift i bawb yn, yn, sy'n involved ar rhanbarth fi'n credu. Fi'n fi credu bod e'n... Mae'n oh, drueni bod e'n digwydd, ond fi jyst yn gobeithio mai dim hwn falle dechrau peth yn mynd yn wrong gyda'r symud. Fi'n credu bod angen e ar y Gweilch, a bod yn onest â ti. O, dwi'n dwi cytuno. Felly, os nag oes ddim byd arall, um, na gyd sydd fi'n neud yw diolch i ti, Nick, unwaith eto am ymuno â ni. A, wel, ie, yeah, boed byw ac iach. Fyddwn ni'n ôl pen wythnos nesaf, yn gwneud union yr un peth o, yn gobeithio gallu trafod tair buddugoliaeth i'r rhanbarthau Cymru. Oh. Byddwn ni'n gweud pedwar, ond gan bod yna derby, yn anffodus, gallwn ni'm gael pedwar wythnos 'ma, ond yym ie, os chi'n mynd i wylio rygbi, chwarae rygbi, be bynnag chi'n neud gyda rygbi penwythnos 'ma, mwynhewch, a fe welwn ni chi wythnos nesa. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch am gwrando i'r podcast Rygbi Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.